Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat semua, ketemu lagi di channel yang informatif ini. Baik sahabat KR, untuk video kali ini kita masih tentang bahasa Indonesia, yang mana video kali ini datang dari seorang profesor senior di Malaysia, yang mana beliau dengan tulus mengakui kehebatan bahasa Indonesia yang menjadi bahasa nasional kita, yang mampu mempersatukan suku bangsa yang ada di negara kita. Beliau juga, atau sang profesor senior ini juga mengungkapkan rasa kekecewaan beliau tentang upaya yang dilakukan oleh Malaysia, yang mana Malaysia pernah berusaha mencontoh apa yang dilakukan oleh Indonesia, yaitu menjadikan bahasa nasional mereka dengan bahasa Malaysia, tetapi itu mengalami kegagalan total ya. Nah, apa yang menyebabkan seperti apa kebanggaan beliau terhadap bahasa Indonesia? Mari sama-sama kita saksikan videonya berikut ini. Secara rasminya bahasa Melayu. Bahasa Malaysia. Bahasa Melayu. Itulah istilah yang digunakan pakai dalam perlembagaan persekutuan kita. Apabila kita sebut tentang bahasa kebangsaan kita, namanya ialah bahasa Melayu. Itu pada perkara 152. Undang-undang mereka ya. Bahasa Melayu adalah bahasa negara kita, berperanan sebagai bahasa kebangsaan dan juga bahasa rasmi. Istilah bahasa Malaysia ini datang kemudian sebagai satu cara untuk mempertingkatkan perpaduan, dan kita pinjam dari Indonesia. Ya, jadi secara resmi dalam undang-undang mereka mengatakan bahwa bahasa kebangsaan mereka adalah bahasa Melayu. Ya, tetapi dalam upaya untuk mempersatukan Malaysia, mereka mencoba menggunakan bahasa Malaysia sebagai bahasa nasional, dan itu mereka contoh dari Indonesia. Ya, seperti itu kira-kira. Indonesia mengambil bahasa Melayu, mengangkat bahasa Melayu sebagai bahasa negara dengan memberi nama nasional bahasa Indonesia. Dan kita dapat lihat cara itu berjaya sekali. Rakyat Indonesia berhasil, begitu teruja dengan bahasa negara mereka, nama nasional bahasa Indonesia, dan mampu dah dengan nama itu rakyat Indonesia yang dari kelompok peribumi itu saja kan, 1,500 suku itu dapat disatupadukan. Jadi kita fikir itu caranya. Maka selepas urusan kaum 13 Mei, kita memberi nama bahasa Melayu itu bahasa Malaysia. Tetapi kita tidak ada ubah dari segi perlembagaan. Maknanya nama itu kita angkat untuk tujuan sosiopolitik sajalah. Untuk menjadi wadah yang kononnya lebih mesra lah kepada yang bukan Melayu, untuk mendakap bahasa Melayu itu sebagai bahasa negara mereka bangga. Tapi sayangnya dengan nama sedemikian kan, makna nama nasional lah bahasa Malaysia itu, penerimaannya pun tak seberapa lah. Maknanya ialah kalau waktu tu kita tanya orang bukan Melayu, pemimpin Cina dan sebagainya, mereka mengalu-alukan penamaan itu. Baguslah, ini bahasa kita semualah rakyat Malaysia. Dan sepatutnya nama bahasa Malaysia itu boleh mempertingkatkan kebanggaan terhadap bahasa Melayu itulah. Tetapi sayangnya dia tinggal nama sajalah. Dari segi perundangan negara, tidak ada pun istilah bahasa Malaysia itu digunakan pakai. Dan dari segi sosial budaya pun, fitrah di mana-mana, bahasa itu diberi nama dengan mengambil nama kelompok bangsa itu yang menuntutnya sebagai bahasa ibu. Termasuk Indonesia. Jepun, bukan bahasa negara Jepun, bahasa orang Jepun. Kan? Walaupun kita kata bahasa Indonesia itu, kalau dalam bahasa Inggeris dia tak panggil Indonesia language, Indonesian. Bila ada Indonesian tu orang lah. Dan kalau kita guna bahasa Malaysia, nama Inggeris ini Malaysia, bikin bangga kita ya. Bukan Malaysia language. Contoh bahasa Inggeris kan, dituturkan di Australia, dia tak bagi pun nama bahasa Australia kan, bahasa kelompok
asal-usul di Inggeris. Bahasa Inggeris dituturkan di Kanada pun bukan bahasa Kanada, bahasa Inggeris. Dia mula di England kan, orang Inggeris. Pergi ke Amerika pun English juga. Ialah dia American English lah. Dia lain daripada British English. Jadi kita banyak benda kita gagal. Maknanya kita mengambil rukun negara kita pun dari Indonesia juga, iaitu Pancasila. Betul. Dan Pancasila di sana begitu berjaya. Kita di sini tak berjaya. Berjaya pada tahap awal. Ingat 5 prinsip itu. Tahap ingat, hafal saja. Sepatutnya kerajaan kita langkah daripada hafal ingat kepada faham. Kita harus memahamkan rakyat, anak-anak di sekolah itu tentang makna setiap prinsip itu, rukun negara sebagai keseluruhannya, dan sekarang diangkat 5 cita-cita negara itu. Lepas faham, kita nak angkat nilai amal. Jadi kita berhenti pada tahap hafal dan ingat. Yang itu kita handalkan. Hafal 5 prinsip dari sekolah rendah sampai tua pun masih ingat lagi. Jadi entahlah, di Malaysia ni banyak perkara yang baik tetapi tak ke mana sebab kita lemah dari segi pelaksanaan. Kita hangat-hangat daya. Mula-mula memang kita hebat. Lepas itu kita tersasar. Ya, jadi itu sahabat KR semua ya. Jadi seperti dituturkan oleh sang profesor tadi bahwa bahasa bahasa Melayu itu ya, itu pernah akan diangkat dengan mencontoh negara kita, pernah ingin diangkat menjadi bahasa Malaysia di Malaysia itu. Tetapi itu mengalami suatu kegagalan itu dikarenakan di Malaysia ini hanya sebatas mengajarkan bagaimana masyarakat itu hanya mampu hanya mengingat dan menghafal, belum sampai pada tahapan penghayatan ya, seperti kita bangsa Indonesia ini ya. Nah, di samping itu memang penerimaan daripada masyarakat Malaysia juga tentang bahasa nasional, yaitu bahasa Malaysia itu juga tidak begitu baik ya, tidak begitu bagus, tidak begitu bersemangat ya, sama dengan kita Indonesia. Kalau kita Indonesia kan ketika bahasa Indonesia dideklarasikan pada 28 Oktober 2028 itu sampai hari ini ya, siapapun yang berbicara di forum publik tetap menggunakan bahasa Indonesia, siapapun. Padahal suku kita banyak, ada orang Batak ya, ada orang Minang ya, ada orang Sunda dan segala macam. Saya rasa itu sahabat KR, mudah-mudahan video ini menambah wawasan kita